Setu skeudenn an dervezh dec'h e Sant-Brieg, plasenn ar prefeti aloubet gant peizanted. Galvet e oant bet gant ar sindikad Confédération Paysanne evit goulenn digant ar Stad ar c'heyalc'hajoù prometet d'al labourerien-douar o deus divizet lakaat e plas muzulioù evit an endro hag an hin pe MAEC. E Kemper ivez oa bet aozet ur vanifestadeg evit difenn ar 4400 peizant o deus sinet seurt kontrajoù e Breizh. Ar Stad n'eus lakaet war an daol tro 90 million euro hag, hag ret e vefe kaout 150 million euro. Da lâret eo mank a ra 60 million euro evit paeañ an dud. Hag an arc'hant-se eo arc'hant gopr ar bezanted ma peus c'hoant ar re a ra strivoù evit an endro, evit ul labour-douar glas, evit produiñ nebeutoc'h ivez. Betek-henn 'veze meret al lodenn-se deus politikerezh boutin al labour-douar gant ar rannvroioù. Adkemeret eo bet nevez zo gant ar Stad hag en deus ivez striset an dezverkoù. Met ar strivoù zo bet graet dija war an dachenn hervez ar c'hontrajoù sinet. MAE ya zo graet evit kaout muioc'h geot. Setu n'em eus ket muioc'h dour labour d'an geot ha gerjer tro war-dro. Voilà an evolution zo bet graet evit an MAE. N'eo ket normal evitomp evit mont dans un sens ne va ket soutenet. Evit labourerien douar zo e c'hell ar yalc'hajoù europat MAEC talvezout ouzhpenn 10 000 euro war ur bloaz. Deus ul levr vo komzet ganeomp, Calac de Bretagne ou les obsessions de l'extrême droite française, skrivet gant Erwan Chartier penn-kazetenner ar Poer. Dont a ra en-dro war an darvoudoù a zo bet e kêriadenn ar C'hreiz Breizh en-dro d'ur raktres digemer repuidi ha da responchoù taer an tudioù pellañ. Un aergelc'h euzhus gourdrouzoù ouzh an dilennidi hag ar gazetennerien, Erwan Chartier en o zouez. Je me déplace donc à Callac en ce matin de fin d'été ensoleillé du 17 septembre. Les forces de l'ordre sont très présentes. De mémoire de Callacois, on n'en a pas vu autant depuis fort longtemps. Kontañ a ra Erwan Chartier penaos eo bet skoet kêriadenn ar C'hreiz Breizh fin ar bloaz paset. Manifestadegoù aozet gant an tudioù pellañ, kreiz ar bourk, hag enep manifestadegoù da souten ar raktres digemer repuidi. Bec'h zo bet lakaet war ar gumun e-pad meur a viz. Me moa ran skrivañ diouzhtu ha buan. Moa ket ran disoñjal ivez traoù, quoi. Neuze adkemeret 'm eus ma notennoù, ar pennadoù a oa bet skrivet e-barzh ar Poer, evit ober ur seurt feuilleton deus an afer-se, quoi. On est chez nous. Bez e oa tud deus an Aude, pe tud deus kêrioù bras, e-pad ar manifestadegoù e Callac, gwelet hon eus kirri-tan deus bro Vendée, pe bro Anjou, pe me oar me Occitanie. Hag eo ar wech kentañ eo bet gounezet ganto un dra bennak siwazh e Callac. Danevelliñ a ra ar c'hazetenner ivez ar gourdrouzoù kaset d'an dilennidi ha d'ar gazetennerien. An 20 a viz C'hwevrer 2023 zo bet zoken ur galv d'ar vombezenn e bureoù ar Poer. Gourdrouzoù 'm eus bet evit lâr ba, ni zo vont da lazhañ Chartier, eo ar wech kentañ evidon, traoù evel-se, quoi, traoù mod-se, quoi. Me moa ran implij ur seurt mod personnel evit skrivañ, abalamour eo ar pezh 'm eus gwelet din-me gant an traoù zo erruet, quoi. Displegañ a ra ivez penaos eo deuet a-benn an tudioù pellañ da blantañ reuz en ur gêriadenn hep ensez lec'hel ebet. N'eus den ebet dilennet evit an Rassemblement National pe Reconquête e Kreiz Breizh, me evito afer Callac a oa un doare penaos bezañ brudet amañ hag gouni marteze un dra war enquête. Peogwir ar re-se benn ar fin zo aet kuit goude an afer ha n'eus mui hep raktresoù disheñvel evit Callac. Kaozeal a ra ar c'hazetenner deus ur metod Callac a c'hellfe bezañ implijet e lec'h all ivez.